exciting. Ready? Yadra vinaka karua. Yadra vinaka karua mai. Ye, qo sa qai matai ni gauna me keirau dre kina na veikarua ni qo. Ena yabaki vou qo. Sa ka 18 tale siga ni qo, sa voleka tale ni cava na yabaki qo. Sa keirau qai mai sota tale vata kei karua. Ka dina, last year daru qai sota, daru qai hota tale. Aya, vakarua qai dua tani nomu rairai vava. Cava ko tara tiko re? Iko sa ulupori. Ka na squad mai na Bronx qo. Ye. Kena hood qo. Oi, sorry, sorry, koya o kila sa tiko. E sa taivi oti na mata ni batabata. Baleta me. E sa qai yabaki 21 tiko qo karua. Karua. Io. Iko sa qase. Segai, segai, segai. Segai, karua, ni admit-taka. A vata u bena qo, bena. Segai, iko me, iko po proud toka, iko tukuna io qase i cake, taiga i ra. Iko tamata taiga iko. Segai, iko no karua, karua. Vinaka vakalevu, Atu Koromudu va, sa qai dede sara qai sotavi iko. Vei gauna au lako mai mataka lailai, oti ga au lako na market, dou nanuma ira. Dua na siga na noqu karua na mai visiki au. Segai, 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 segai. Tabu, tabu. Qori o Tupe qori, o Davo qori, o Davo. Segai, tu mai vei o na tumani o giraffe qori, sa tu mai Amerika. O ratou mai lako na Coral Coast. Coral Coast karua, io. Na vale. Segai, au dodonu me. Habana. Io, ma kila kavi beka au na qai vaka, raica mada noqu bisinisi nikua. Right. Raica mada na bisinisi karua. Segai, au raica tiko na nomudou news. Io. Baleta na noqu bisinisi, au kila na affect. Baleta na o Prime Minister Frank Bainimarama, but kei Morrison. Io. O rau talanoataka na fruit. A cava rau talanoataka na fruit? Na fruitful talks qori, sobo. Oi, nanuma o rau talanoataka tiko na fruits. Me na caka qori na noqu bisinisi. Oi, sa lai vakasamataka sara nomu fruits mai na market. Noqu fruit na mai na watermelon, pineapple will be affected by these two talk, man. But nanuma sara ga o rau talanoataka. I turaga tai, iliuliu ni matanitu. Vata kei na iliuliu ni matanitu Australia, sa tiko na wekada tu o Babu. Yadra vinaka. Io, de qai kai me kevaka me veitalanoataki vakavinaka nona fruits ena maketi, me sa kakua ni export-taki, baleta sa levu kina na manumanu, e? E cava qori, me? Butterfly. Butterfly qori na. Hey! Warai, tamani manumanu levu qori na. Lakolako, sa lako tale dua na maina se cava, men. Karua, karua. Karua, a. O dua na noqu friend qo. Au dau kacivi koya tu ga me o Qaveve. Koya e yadra mai na mataka qo. Gunu titi qo. Ni gunu titi qo. Ko tukuna o koya me sogosogo bu tale na rumu. Drotaki na curtain. Duva na taunamu. Tei vinaka na meteresi ko qai davo tu ruku ni loga. A? Davo ruku ni loga? Io. Sa gunu ti oti. A? Drotaki na curtain. Right, but? Duva na taunamu. Right, but? Sara vakavinaka. A? Biu tu ya. A? Cega o koya na ubi ni loga. A? Qai davo ruku ni loga. Sa? Io. Nona style moce ya e karua. Karua, au kila koya me lai vuli tale ga. Rawa ni lai, rawa ni mai joba nomu teveli, ko rawa ni mai joba nomu teveli. O cei na yacana? O Qaveve. Qaveve, au kerekere vei iko Qaveve. Se Qavokavoka Veve. Io. Ko iko nikua lai, mataka lailai nikua, ko ni tovolea me davo se ko iko lai raica sara na principal sara ga mai valemanumanu o Saint Charles. Me lai sele. Me lai, na vaqori. Sega, me lai curu sara ga nomu korovuli sara ga. Iko na qai kidacala, na se bera ni oti na yabaki qo, iko sa head boy tale. Vinaka vakalevu Qaveve, vinaka vakalevu. Gunu ti vakaukauwa, gunu ti vakalevu. Gunu ti, okay. Ratou mai qaqa tale na Tuva Youth, na kevera no, e karua. O cei? Na Tuva Youth. Ratou winitaka na Coral Coast. Io, sega, baleta levu ra vakataroga, e. Na veigauna kece dau talanoataki kina o Babu na qito rakavi lewe vitu. Ko e vaka sara ga dua na ex Fiji rep. Au sa vaqo, ei, qori na squad ni Nabua makawa qori. So, beci au qori, kua ni tovolea me sotavi au me kina gauna ni noqu qito. Right. Ba, ke au ko cicivi au, au ceba. Io. Dua tani ko yau, vakadua i tuba. Vica na yabaki nomu balavu ni qito i ka? Au noqu ceba ya, vakadua i tuba, ke lako sara vei coach, kere sara ga me sub, me au sa water boy. Sega, lako. Karua, karua. Vica na yabaki nomu qito? Au tekivu sara ga na gauna au biuta na vuli. Sega, au se vuli kina. Ratou sa mai dreti. Au, na gauna au tu mai RK, sa tekivu sara kea noqu rugby career. Oi, au bi, kebela, keitou veicalati, iko sa lako mai na 1972. Keitou qai lako ena 2009, e? Ia, se bera o Viwa Island. Se bera o Viwa Island? Karua. A cava na yanuyanu ko tiko i RKC ya? Sega, i qori yanuyanu ni kabani, o Qoma qori. Oi, oi, Qoma, nomu viwa. Nodratou yanuyanu o Ema. E? O kabani. O, acha, acha. Kabani? Io. Ba, bre, ba. Vata kei nona yaca. A, na? Io. Qoma. Io. Ke bale, nomu yabaki taucoko ni qita, iko bau tackle-taki vakavica? One, two, three, vive 99. Karua. Au sa levu na noqu tackle, ba, bre, ba, au tini sara ga na public confidence. A rauta mada na qito raka, ma, vakacaka business mada. Tini sara na public convenience. Hey, vinaka vakalevu. Au dina Vakaraubuka nikua karua. Right, but kina. Right, ne, ne. Era na gone vuli. Vinaka vakalevu, sa qai dua na ka levu ni sa one week gone. Io. Sa oti na vuli. Donu vakavinaka. Se bera oti na vuli, sa oti na macawa qo. Io. Ei, karua, Friday. Da qai rogoca tiko mai ira na gone sa oti na vuli. Era veisereki tale mai. Hey, hey. Ira sa qai marau ga, gauna qo, ira na gone au nanumi ira tiko yadra vinaka. Ei, sa. Ira na gone sa tiko na boarding school. Sa. Isa, e kemudou sa far, one week now, kemudou sa tiko i vei from home, far from home. Far from home. Kemudou sa miss-taki na, dou sa miss-taki ta, dou miss-taka nomudou, nomudou gewa lala, nomudou yasayasa, dou sa miss-taka levu na ka na, na mai na koro, na city Suva, na city Nadi, Lautoka, mataqali vanua kemudou sa yanuyanu. Yanuyanu, kemudou sa miss-taka io. Na vuli me caka i liu. Io. Oti ga ya. So ra tagi beka. Ko so sa tagi, kua ni tagi. Io. Kua ni tagi. Isa. Vosota na ka dede, na ka vinaka. Right, right, right. Na, vosota na, ya na ka, iko na gauna oti kina na nomu vuli, oti ga iko na miss-taka. Karua iko mo principal karua. Sega e karua. Sega na vosavosa iko sa cakava tu qori. Au me principal. Lailai na principal. E? Lailai. Io, e? Io, karua. Au me kua ni principal dua na koronivuli me lima se va na koronivuli me principal kina o yau. Kila cava kemuni sa na tukuni cake na matanitu? 900,000 a year. E, karua. Daru lai talo tiko, daru lako sara vei Prime Minister. E? Ko iko vosa au na qai qalu tu ga, e? Kua ni leqa, karua, kua ni leqa. Vica na nomu koronivuli? Me va se lima. Right. Meu ambassador principal tu ga. Woo! Meu roving principal. Roving. E, na gauna vaqo, lako i kea, gauna va, gauna yaqona ina koronivuli ya, gauna yaqona koronivuli ya. Mata mai kea, toki kea. Ira oti na yabaki ni vuli, sa matakanikani kei ira na qasenivuli. Na portfolio vou qo. Roving principal. Roving principal. Mata roving principal. Io, na gonevuli yadra vinaka, au kila dou varogo tiko na gauna qo, dou so sa tiko na motoka, lako tiko i vuli, vata kei na kei ta, loloma yani vei nomu ta, kisi vei nomu na, vata kei nomu ta, se bera sobu i kemudou. Io. Qo dou sa qori, gonevuli tale tiko ga qori. Oi, ko sa Benjamini Ravonu. Ravonukula. Right. Sa qiri tiko mai, yadra vinaka noqu tagane, vinaka vakalevu na qaravi tavi. A cava sa dredre ko iko karua? Sa via talanoa vata kei koya, io na gauna qo sa flat tiko noqu battery ni motoka. Businessman, ko via taro vakasala tiko vei iko. O, ko sa businessman. Export taki vakacava nomu meleni, ko sa expire tu. Hey, expire cava, wara na battery, man. Sini battery noqu watermelon, man. Vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu sara, karua. Karua, vinaka vakalevu. Loloma yani vei iratou na ga, au sa loloma yani vei iratou na gonevuli kece. Vinaka vakalevu. One week of school gone. Vakacava ira na mistress? Au a karua qori, oti off na gauna iko play taka na sere, au na qai talanoataka. Qai lai qori, qai rogoca ratou na qai veivalataki au. Vinaka vakalevu karua. E, vinaka sara vakalevu roving principal, au sara ga, na itutu ya. Qai tu qo vei karua. Rawa, karua, rawa. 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 Mata mai Senea, toki Senea. Roving principal qo na.